tervist kõigile! Eile toimus siin Toompea lossi sissekäigu juures kohtumine Isamaaliidu esimehe Helir-Valdor Seedriga ja küsimuse peale, et kuidas siis selle 347 seaduseelnõu maha hääletamisega nii nadisti läks, kõlas vastus, et no vaadake, see on selline kobarseadus ja seal on selliseid häid ja kasulikke punkte ka, nagu haiguspäevarahade maksmine ja aga selle teise poole eest, võt selle politseiriigi poole eest, et ega mina sellega ka nõus ei ole ja mina selle poolt ei hääleta ja Isamaaliit ka selle poolt ei hääleta ja me tegime ka sinna muudatusettepanekud, mis aga tõenäoliselt läbi ei lähe, sest küllap koalitsioonis on kõik juba kokku lepitud. Ja kui see seadus vastu võetakse, siis ärge ka väga muretsege, sellepärast et seda on võimalik ju hiljem muuta, kui koalitsioon muutub. Palju õnne! Sellise poliitilise retoorikaga me oleme harjunud, meid on üritatud harjutada juba palju aastaid, aga selle aeg on lihtsalt ümber. Sellepärast, et kui on kobarseadus, kus enamus marjad on mädad ja mõned üksikud on ilusad, siis seda ei pea üldse kuidagi hakkama menetlemagi. Niisugune jultumus Eesti Vabariigi hirmuvalitsuse poolt niisugune seaduseelnõu üldse välja käia ei vääri seda, et sellega keegi peaks siin rahvasaadikud üldse tegelema hakkama. Kui sa oled mees ja sulle tuuakse laua peale, sitt tuuakse laua peale, siis ei ole vaja hakata ütlema, et pole viga, et osa sellest kõlbab ju süüa küll ja kaunistame salatilehtedega. Võta ja saada see tagasi kõige täiega. Ei ole vaja hakata kaunistama ja ilustama ja vastu võtma, et äkki saab hiljem siis ära muuta. Ei lähe läbi kullakesed. Ja need jutu peale tuli päike ka välja. Jaa, paisku päike meie kõigi peale. Väga illustreerida. Kobarseadus ei tohi olla. Selleks olema üks haavase seadus, mitte kobarseadus.